«Читіген» театрның чайаачы ӧмезі Украинада парчатхан ӱнетін чаа операциязы пасталарынаң, аның араласчыларына паза Донбасснаң Лугансктағы чуртағҷыларға гуманитарный полызығ чыып пастаан. Амды олар пу чӧрімде пос кӧңнінең араласхан чоннаң пірігіп алып, чааҷыларның сурыныстарын толдыр сыхханнар. Пістің ікінҷі здание пар Хакасская улицада, Хакасская орамада. Анда пістің орын пиріл парған волонтёрларға, анда олар аймах пасха тиріглер тимнеп тікчелер, сеткалар тікчелер, ниме, піди, хайди тирге, чазынҷаң, техниканы чазырҷаң, постарын анда хазын алған, хайда олар чуртапчалар, ол чирлерні чазырҷаң, ырҷыдаң чазырҷаң, ниме, сеткалар тікчелер. Чааҷыларның сурыныстары хоостыра чылығ кип-азахтар тігілчелер, одырҷаң паза чадып алҷаң тиріглер тимнелчелер, палығлатханнарны хаап чӧрҷең носилкалар иділчелер, траншея, блиндажтарны чазырҷаң сеткалар палғалчалар. Фронт чӱзер километрге сӧӧ тартыл парғаннаңар, халғанҷызы тың киректелче. Пӱӱнгі кӱнде иң артых ниме ол пістің хазых полғаны, паза, хайди тирге, ну, ниме, чаа ниме, андағ нимелер тохтазын табыранҷа, махачы оларбыс ибзері прайзы хазых хамыр айланзыннар. Ӱнетін операция пасталғалы, пістің «Читіген» театр хаҷан даа ол чӧрімде араласхан, араласча и аралазар. Піс аймах ниме, ахча чахтаң, ну, чыып алчабыс, ниме, кем дее пос алынҷа ызарға ідӧк киліс парча. Театрның кӱстенізінең ідӧк мобилизация тартылған чааҷыларның сӧбірелеріне, ипчілеріне тикке ойыннар турғызылчалар. Мының пасха волонтёрларның айланызынаң кирек ниме ноо тимнирге ахчаның тікчең материаллары чыылчалар. Кем анда аралазарға сағынча, Ағбандағы быт туразынзар айланзын. Альберт Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.